es simple, dempuèi lo 13 de març, las primièras annullacions e clavadura dei salas d'espectacle, nautres siam a l'arrèst total. Donc, aquò vòu dire pas de concèrt, pas de dintrada d'argent, pas de cachet pels artistes, pas d'argent per lo foncionament de la structura. Aquí, donc, siam de segur totjorn en activitat. Los permanents trabalhon, òbron fòrça per anar cercar totas las ajudas que son estadas mesas en plaça per l'Estat, que siague per las pichòtas entrepresas, que siague au nivèu nacional sus lo Centre Nacional de la Varietat, qu'es devengut Centre Nacional de la Musica, que sortiguèt una envelòpa d'ajuda excepcionala. Vaquí, per nautres la tòca es de capitar de manténer la structura, de manténer lo salari dels permanents e de capitar e d'ajudar totes los artistes a manténer lor estatut. Tu peux remballer ta paille. Aïe, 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 aïe. Solo ne mange que de l'ail. Aïe, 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 aïe. Tu peux remballer ta paille. Aïe, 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 aïe. Solo ne mange que de l'ail. Aïe, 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 aïe. Sèm a un trentenat de concèrts annullats, o mai qu'aquò, belèu. Es una pèrta de 80% del chiffre d'affaires e mai o mens 160 cachets que son estats perduts. Alors, son estats perduts, mas amb las ajudas capitam de los manténer. L'emplegat permanent es estat mes en chômage, en activité partielle, e amb las ajudas capitam de manténer un pauc los cachets dels artistes. E aquí arriba un moment ont, maugrat l'esfòrç financièr dels organizators de manténer una indemnitat per pagar los artistes, hein, aquò dintra pas, fasent un simple passatge per l'estructura e tot es balhat per pagar los artistes. Aquí arribam a la fin de nòstra capacitat financièra en aquò, donc dintram dins un procès de caumatge o d'activitat parciau pels artistes tanben. La nòstra estructura es finançada per d'unei subvencions a 15%, mai tot lo demai dau còst dau foncionament es assegurat per lei vendas d'espectacle. Vendas d'espectacle o d'animacion, de talhièrs, de creacion, de masterclass, de causas ainsi que podèm far. E aquí i a plus res dempuèi 3 meses e aparentament avant la fin julhet devriam pas podre presentar lo nòstre espectacle e me sembla que fin final, per rapòrt a las discussions que pòdi aver amb los partenaris, d'unes obriràn pas lei pòrtas dei salas avant la mes de genièr 2021. Aquí. Donc, siam dins l'espèr aquí dau decret necite per los estatuts, d'aquesta anóncia dau Macron per cette année blanche, que on sait pas ce que vòl dire vertadièrament dins sa boca a el, e i a pas lo decret. Donc, pel moment, sabèm pas coma anam èstre manjats sus aquò. E es la sola causa que permetriá de sauvar la nòstra estructura. Siam justament de soscar a d'autras formulas, belèu mai leugièras, economicament costariá mens d'argent. D'unes artistes soscan de formulas autonòmas en tèrmes d'amplificacion o de sonorizacion, que siagon en acostic, belèu, que permet d'evitar l'intervencion d'un tecnician o una demesida dau cost d'acuèlh tecnic. La SACEM ven de lançar un procès de redistribucion dels dreches pels artistes, donc sus de live streaming, bah, es pas ben pagat, mai bon, es ja aquò. Subretot pels artistes que son pas encara intermitents, lo permet, perque aquí eles an pas d'argent que dintron, pas ges. Donc, vaquí, i a un assag, i a un assag, mas es dificil, e quand on agacha lei preconizacions de securitat per dubrir lei salas d'espectacle o l'acuèlh de public de tota forma que siague, i a una gròssa demesida de la jauge e donc la rentabilitat, si on pòt dire, enfin, l'equilibre financièr es mes a mal e donc l'operacion economicament se pòt pas far. Los artistes son d'artistes, vòli dire que s'arreston pas jamai de crear. Quand on parla de creacion, un artiste te va pas pondre un album perque es anar faire una setmana de residéncia, non, es un trabalh, es una òbra que se fa de temps en cors sus un an d'escritura, de composicion, tot aquò. E ben, n'i a d'unes que n'an aprofiechat per, ben, per faire un espectacle solo, perque belèu èran en solo dins lor apartament, vaquí, o soscar un autre espectacle, e aquí me pensi qu'aurem de suspresas, sabi ja que dos artistes aquí an quitament escrit un album via internet, an agut la composicion musicala, vaquí, anem aver de suspresas. E me sembla qu'aqueste confinament pels artistes es estat tanben una possibilitat de soscar a lor creacion, a lor creativitat e d'èsser mai d'aise dins lor tèsta per escriure, per compausar. Alors, pel moment, sabèm pas. Belèu soscarem una autra formula. Belèu que deuriam limitar lo nombre de plaças, es segurament çò que va se passar. Lo problèma es que se avèm pas pro de monde, podèm pas, donc es un eveniment qu'es autofinançat. I a una gròssa part de finançament de Occident atanben, mas es la bilhetariá que fa que, vaquí, i a pas de subvencion sus aqueste eveniment. Donc, esperam. Belèu serà pas la gròssa fèsta coma fasèm cada an a programar cinc o sièis grops e acabar a 4 oras dau matin la programacion. Non, belèu que i aurà sonque dos grops o tres, mas assajarem de faire quicòm quand même. L'An Solo ne mange que de l'ail.